Nyuma ya maabisa ma borisi kubithukirwa nturani ya Tiira Igembe South, baria antu engi matigirwe na banja cia mwiri, riu DCC Noah Kibet nanirite gwikirwa mpini kwa muthuganirwa umwe na riitwa Nahashon Mutuma. DCC nabithurite muthaka uyu wa miaka 23 agwatitwe nyuma ya kugwatikana na thimu ya umwe wa maabisa maria mabithukirwe na nkinyagia into cingi cia wamba. Dennis Mugendi ena riboti ino tariria. Pingu njarine, muthaka uju mwithi akumenyekana ta Nahashon Mutuma wa ukuru bwa mianka 23, aririkana niwe muthuganirwa umunene wa gutemanga askari kiri ikarika ria rua nturene ya Tiira gicigone kia ubunge kia Igembe South, aria aragwatirwe na thimu ya askari umwe uria atemangirwe, na ingi ithano ikwirikana ni cia antu mwanya baria ethiritwe akiira. Tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024, maafisa walipata information kwamba kuna mama anauza mihadarati kule Tiira Market. Wakalay ambush, wakakimbia huko baada ya kupata hiyo ujumbe kutoka kwa wananchi wazuri ambao wanatilia maanani maneno ya usalama. Maafisa wa polisi wakaenda pale, alafu kukawa na resistance wakati walijaribu kumarrest. Wakati ana search hiyo nyumba kujaribu kutafuta hiyo mihadarati, mama aka raise alarm. Baada ya ku raise alarm, wananchi wakakuja na mapanga wakihofia ni wezi. Maafisa wa polisi wakajitambulisha kwao kwamba hawa ni maafisa wa serikali kwa sababu wako duty, lakini waka interfere na hiyo duties yao, na wawili wakaweza kukatwa na mapanga, wakaumizwa, alafu wakawa robbed of masimu yao. Kuna wananchi wazuri walituambia ni nani na nani walihusika kwa kupiga maaskari. Tuliweza kupata information ya hideout ama mafichoni ya huyo mshukiwa mkuu ya wale wenye walipiga askari na kuwaumiza. Tukatuma maafisa wa polisi kwa hideout yake ama mafichoni mwake, mahali inaitwa Ntwamuo, na aliweza kunaswa akiwa pale. Huyo mhalifu anaitwa Nahashon Mutuma na ni wa umri wa miaka 23. Umri wa miaka 23, kuonyesha hajakomaa sana na sio mtoto, kwa hivyo ataadhibiwa kisheria. Naku gutiri a mbere askari kana maabisa bangi baukaria kwithukirwa nturene ya Tiira, Akachiu na kinya ya Thimba wandini ya Kanuni, DCC Tonui natumite mukana kiri enyangia na auni watho bonthe na kubera ni bamenye cuma yao iri riko na bakamenya niki thirikari iri ni ya njara indaja. Operation zingine inataka maafisa wa polisi wakuwe na nguo ya kawaida ama DCI. Kwa hivyo, mkikutana na hawa na ametoa kitambulisho, ujue huyo ni askari wa polisi. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini wa Maua, kaunti ya Meru.